pakai ini cacing ini teman-teman, biar ayam ini bisa langsung sembuh teman-teman. Ini proses pengobatan ayam teman-teman. Teman-teman, mana ini Bapak Hadisan? Kang Hadisan, ya teman-teman, ini mau mengobati ayam yang sedang ngorok biar sembuh. Kita pakai ini teman-teman, ayo mulai. Ini teman-teman, ini teknik untuk mengobati ayam agar tidak ngorok teman-teman. Caranya seperti ini teman-teman. Ini obatnya Doxypet. Aduh, boleh. Ini teman-teman belinya gampang, mudah di tempat penjualan obat-obatan ayam atau di tempat yang menjual untuk pakan ayam di seluruh Indonesia ada teman-teman. Agar ayam ini sehat teman-teman, tidak ngorok. Ini memang ayam ini liar, tiap malam sering kehujanan. Ini baru ditangkap sekitar 1 minggu yang lalu. Ini kalau tidur di atas pohon teman-teman, apalagi ini bulan Januari Februari, banyak musim hujan, dia kehujanan, keanginan, tapi kekebalan tubuhnya kuat teman-teman. Ntar sekalian mau dikasih ini yang kedua nih, biar cacing-cacingnya pada luar teman-teman. Cacingnya ya, cacingnya mungkin banyak air hangat teman-teman. Ini kebanyakan nggak segini airnya? Beli perlu akan kayaknya apa kepriwen rencananya kan nganggo kia kau ingin teh rencananya nganggo kia ke oke kan. Bisa masuk. Oke, anggo kia beli. Belum usah. Kurang beli Kang obat cacingnya. Cukup semoga. Ya teman-teman, jangan lupa like dan subscribe edukasi biar agar ayam kita gemuk dan sehat, agar cacing-cacing yang di dalam pada keluar semua teman-teman. Trakol ini. Trakol. Bentar, teman-teman. Nah teman-teman, kemudian kita berikan trakol agar ayam ini sehat dan pulih. Ini yang urus pakarnya nih, akarnya. Mau dikenalin ke nama sampean? Bisa. Jangan. Ya udah. Tuh, ya. Udah selesai. Ini jenis ayam apa, Kang? Ayam pelung. Campuran ya. Blasteran pelung. Iya. Tuh suaranya kedengeran nggak teman-teman? Ini udah selesai. Mudah-mudahan cepat sembuh. Dan cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.